Tere tulemast või ma ütlen endale tere tulemast, et mina tutvustan teile siis Haridusinfotehnoloogia sihtasutuse poolt pakutavaid konkursse ja täna esmajärjekorras just konkursi tipptund, et kui siin enne Marina rääkis õppissenaariumitest ja Kristiin rääkis sellest, kuidas ta oma õppematerjali on loonud ja seda õpiloona kavatseb rakendada, et siis see konkurs tipptund ongi tegelikult ju nende toredate lugude ja senaariumite esitlemiseks, et kõik teie, kes te nagu olete siin täna saalis või vaatate kaugelt, et te saaksite pärast näiteks ise proovida järgi, et võib-olla teha oma tore mingi õppetegevus või lugu, võtta videosse ja see esitada meile konkursile. Aga miks me selle konkursi üldse välja kuulutasime, on see, et teadupärast need õppijate ütleme, oskused ja nõudmised, et need nõuavad õpetajatelt uut lähenemist. Nad nõuavad seda, et me võib-olla seda metoodikat muudaksime innovaatilisemaks, et me kaasaks tehnoloogiat ja me ei tohiks unustada, et see õppimine ei ole ühepoolne, et see on kahepoolne, et sealt võtavad osa nii õppija kui siis ka õpetaja õppejõud. Ja kindlasti oleks nagu ideaalis oleks tore, kui me saaks selliseid lugusid, et kui on õpetajad, kes ise ei julge võib-olla teha või ei oska, tal puudub ideid, ta tahaks saada häid näpunäiteid, et siis me paneme need kõik need erinevad etapid ja need tegevused kokku, võtame need videos ja me saamegi sellise hästi hea tipploo, õpiloo, mida võib-olla teistega jagada ja ka ise ju õpetajad ja õpilased ju õpivad läbi selle. Et nad reflekteerivad pärast, et mida me siis tegime, et kas see metoodika või see lugu või see senaarium on saavutas need tulemused, mida me tahtsime saada teadmiste omandamisel. Et ma tõesti innustan selliseid toredaid lugusi looma ja siin kohal tahaksin teile tegelikult panna käima või rääkida sellest, et meil kui tegelikult sellel aastal 2014 kevadel lõppes ka tipptundide konkurs, kus me võib-olla keskendunud ei oodanud nii väga niisugused lugude teemalisi konkursitöid küll, aga ootasime häid praktikaid, kus oleks kasutatud IKT vahendeid. Ja eesmärk oli ka samamoodi, et see lugu või see õppemetoodika oleks siis esitatud läbi video. Ja konkursside parimate tööde linki ma panin siia, et kus te saate siis vaadata, et kes siis nüüd 2014. aasta kevadel milliseid metoodikaid rakendati ja kasutati. Ja täna ma olen teile siia välja pannud vaatamiseks 2014. aasta võidutöö. Ja tahtsin teile tutvustada sellist tööd nagu koomiksite kasutamine õppetöös 6. klassi inimese õpetuse näitel. Et see on üks väga hea näide. See saavutas konkursil esikoha ja loo on teinud Liina Saareme ja Kairi Jaakser Laagri koolist ja nemad kasutasid ümberpööratud klassiruumi õppemetoodikat. Tervist! Järgnev videoklipp on siis ühest võttest viisist, kuidas 6. klassis lõimida oma vahel siis inimese õpetus arvuti õpetusega. Nimelt teemaks suhtlemise mõjutamisviisid, mida on siis lõimitud koomiksi tegemisega. Tegelikult ka siis eesti keel, inimese õpetus ja arvuti õpetus kokku. Õpilased eelnevalt lugesid läbi inimese õpetuse õpikust tutvustava osa ning arvuti klassis tegid Pixton programmi abiga koomiksid. Ning järgnevas videolõikus näete siis nendele arvutiklassis toimunud tundidele, ehk koomiksi tegemistele kokkuvõtte tundi. Thank you.
mõjutusviisi sina kasutad, näitab hästi palju sinu kohta, sinu kasvatuse kohta, kuidas sind on kasvatatud. Kas sind on kasvatatud nii, et valetamisega jõuab elus edasi? Et nüüd 2015. aastal siis, mis muudatuse me tegime? Et sisuliselt me tegelikult ju jätsime selle konkurssi oma sisult samaks, et me ootame endiselt innovaatilisi metoodikaid, õpilugusid, milles on kasutatud IKT vahendeid. Ja tahame, et selles koguses tegevuses oleks näha, et, no, et õpilased on tõesti panustanud, et õpetaja neid juhendab, et ei ole antud ette, et nüüd teete kodus nii ära. Et nad tõesti ise ka otsiksid välja need toredad vahendid, millega nad võiksid teha. Kõik ei pea alati ette kirjutama, võib anda soovitused. Et näiteks võib võtta neid mõne õues õppeprojekti, minna ja katsetada ise, teha mingid fotosid, filmida, pärast see kokku panna, arutada rühmakaaslastega läbi, et mis tulemuseks sai. 2015. aasta konkursi puhul on veel võib-olla see, et me lähtusime ITECi õppistsenaariumitest, et HITSA koordineeris projekti ITEC, mis keskendus just selliste õppistsenaariumite loomisele, Ja võtsime aluseks selle, et miks mitte proovida nendest teha niisugused lood, et võib-olla lihtsustada natukene seda senaariumi keerukust, neid etappe. Et see, no, see on, iga üks ju näeb ise oma seda lugu, et mitu etappi ta sinna paneb ja kuidas ta seda siis kasutab. Aga samas selle ITECi projekti käigus tekisid juba väga head näited, mis võiks olla üks hea õpilugu. Ja me kogusime need näited kokku. Ja anname need nagu ütleme soovitusteks ka sellel tipptund konkursil kasutamiseks, et kui endal ei ole head ideed ja aga samas mõni nendest toodud näidetes tundub huvitav, mida võiks rakendada oma õppetöös, et pange sinna oma see lisaväärtus juurde ja saatke meile, proovige rakendada seda ja me saame selliseid väga palju selliseid erinevaid häid õpilugusid, et näiteks Siret Lahema Lauka põhikoolist on väga edukalt lõiminud loodusõpetust, arvutiõpetust ja ka juurde toonud natukene matemaatikat ja kaasas siis sellesse projekti 8. klassi ja 5. ja 6. klassi õpilased. Nad arutasid rühmades läbi, jagasid kasutades seda või võtet, et mitte õpetajale ei subjektiivne rolli otsustada või õpilased ise valivad oma rühmakaaslaseid, kes neile kõige rohkem meeldivad, siis selleks on näiteks väga hea keskkond Team Up, mis paneb oma valikul õpilased rühmadesse ja jagab ära siis ka need, näiteks need tööd, mida nad on ühis aju rünnaku käigus välja mõelnud. Ja pärast seda siis järgmised tegevused, nad lähevad välja, teevad seal oma neid fotosid, 8. klass pidi võtma veeproove erinevatest veekogudest
tiigist, järvest, jõest, merest ja nii edasi ja pärast siis noh, analüüsima neid keemiatunnis. Ja väiksematel õpilastes, 5. ja 6. Klassi õpilased pidid käima looduses ja filmima üles erinevaid geomeetrilisi kujundeid, mida nad looduses näevad või pildistame üles ja tegema sellest siis sellised kokkuvõtteid. Ja pärast nad arutasid oma vahel, et kuidas neil läks rühmatöö, kas need vahendid, mis nad valisid omale, vahendid nad muidu otsisid koolielu portaalist töövahendite alt, sealt vaatsid märksõnade järgid, mida ma saaks kasutada ja pärast andsid hinnangu oma tööle. Ja kõige toredam on nagu see nende õpilugude juures, et kõik lapsed tahavad neid jälle teha. Ja noh, õpetajatel endal ka või õppejõududel näiteks kui ülikoolis ka panna nad niimoodi tegema, et nad noh, neil on nagu selline tunne, et tahaks nagu seda ainet nüüd uuesti võtta või seda teemat, et noh, tahaks nüüd paremini teha. Et proovige ise ka järgi neid ja saatke meile. Et siin pärast see esitlus nagu nii läheb üles ka võrgustiku lehele, et siis saab neid näiteid siit veel vaadata, millised on üks toredamad, et ma siin olen neid kokku kogunud, et mängu loomine ja õppematerjali loomine ja nii edasi. Nii et 2015. aastal me siis ootame erinevaid ja kindlasti võib ka ju teha väga toreda loo twinningu projektis. Et ka e-twinningul on ju hästi palju just, et seal on nagu erinevad koolid või kui te teete rahvusvahelist projekti, veel toredam. Näiteks näha mõnda õpilugu, mõnda õpissenaariumid rahvusvahelise projekti oma. Et eelmine aasta, kui meil oli see sama tipptunni konkursil, Kohtla-Järve Järve gümnaasiumi õpetajad esitasid meile nagu Skype'i teel, nad tegid twinningu projekti. Nad olid sellest teinud nagu hästi toreda loo ja samamoodi esitasid siis ka konkursile. Et julgustan ka olemasolevaid projekte ja tegemisi meile edastama. Aga mul on siin teile üks video veel varuks teile. Need tehtud projektid, mis juba on tehtud ITECi projekti raames, et need te saate siit ka vaadata, aga mina soovisin teile täna veel enne lõunasöögile minekut näidata, lasta kuulata tegelikult. Vilve Lepiku ja Ingrid Mäesalu nii-öelda nagu siis tagasi sidestamist või kuidas nemad nagu hindavad seda, et kuidas nendel selle õpiloo tegemine läks. Ja nemad minu teada tegid vist õppematerjali peale ja need intervjueerib Ingrid Maadvere, nii et natukene veel võiks seda. Tere! Tere! Kes te olete? Minu nimi on Vilve Lepik. Ma olen Tallinna Lilleküla gümnaasiumi matemaatikaõpetaja. Mina olen Ingrid Mäesalu, Tallinna Lilleküla gümnaasiumi matemaatikaõpetaja. Te katsetasite ühte sellist põnevat õpilugu, nagu seda oli siis õpilaselt õpilasele õppematerjali loomine. No, miks see õpilugu on teie meelest innovaatiline? Ingrid, alustate. Seal on, ma arvan, mitte uu tahku, mis teeb selle õpiloo innovaatiliseks. Esiteks erinevate tehnoloogiate kasutamine, erinevate IT-vahendite kasutamine ja siis selline aktiivne õpiprotsessis olemine, ise uurimine, ise millegi valmis tegema. Ja mul oli see moment, et gümnaasiumi õpilane valmistas põhikooli õpilasele materjali, mida ta ise on omandanud. Ja ta pidi nagu ise läbi mõtlema, et kuidas ta nüüd õpetaks seda, mis on temale nagu teada ja tuttav, aga kuidas ta noorele ja õpilasele selgeks teeks. Et sellega võttis ta nagu hoopis teissuguse vastutuse endale. Ja ise said on valida vahendid. Ja ise said valida ka, milline see lõpptulemus välja näeb, et minu see vastutus oli ka päris selline võimlusmoment. Aga mis õpilastele meeldis või ei meeldinud selle? Selle tegemise juures meeldis see, et nad said ise valida, et milline see produkt tuleb. Kindlasti ka nende vahendite kasutama, uudsete vahendite tahad ja kasutanud. Ja meeldis see ka, et see oli tegelikult väga lõpus asja, mis toimus. Et nad nautisid ka nende videode tegemist ja kõik see nagu see mänguline osa seal ja tegelikult tõsine asi, aga läbi mängu. See puu otsa ronimine oli väga lahe. Väga lahe oli, jah. Ja väga hästi läbimõeldud ja samas see teooria osa oli
väga hästi esitatud, didaktiliselt väga hästi esitatud, et see lause üllatas. Ja samas videosse võetud ja peale loetud, et need vahendid olid ka nagu väga sobilikult valitud ja väga hea kohaselt valitud põhikooli lapsele. Ja lõpuks see eduelamus ka, et said kellegi valmis, et said seda kellelegi esitada, mitte ainult siis oma vahel, vaid nendest noorematel. Oli töö, võeti tõsiselt. Võeti tõsiselt ja see oli töö mitte lihtsalt töö pärast, vaid et see töö säilib, seda tööd kasutatakse, koolikodu lehel on kavismotomaterjalid hulgas, et see jääb ja et nende nimi on kirjutatud sellega kooli ajalukku. Ja kas teie kasutate või olete kasutanud neid materjale, mida nad on teinud sisse? Ja... Minu töödesse jäi ajalukkuspitsites. Minu töösse ega lause pealkirja kuu pikkuseks, eks ole kuu kõrgeks. Et matemaatiline on üldse oluline, et see terminoloogia peaks olema aigas. Kõike seda nad suuda jälgida. Ega nad ei suuda jälgida, et see termini oleks. Aga kuna ta on põhikooli lapsele... Katkestan selle intervju, et täis pikkuses saate siis ise vaadata, et mida nad lõpuks kokkuvõtteks ütlevad. Ma usun, et natukene kõnetab ikka see teema teid, et just enne ka nagu jutuks olnud nendest huvitavatest lähenemistest siin, et ühtlasi meie eesmärk ju tegelikult on nende konkursside raames saada ka võib-olla sellist, kas ma nimetan nagu sellist retseptiraamatut, et oleks hea võtta sellised ajaloos mingi hea näide. Vaatan, õppekavas pean tegema näiteks vana Kreekat. Leian internetist toreda õpiloo, vaatan, aha, sellised tegevused, sellised vahendid, räägime lastega läbi, mängime läbi ja sünnibki väga huvitav õppetöö. Et igal juhul kutsun teid osalema, 8. märts on tähtaeg, nii et aega veel on. Ja seniks siis on minu poolt praegu kõik. Aitäh!